Ei je mui lajangotte, ei tumi je eccho, ei borgo bichar guriba giya. To siccho oyon kurukko, hoibo oyon margo bol, hoibo oyon rabuti oyon. Bujhoj? Bichar guribakke bujhoj de? To tahole, mui jo bichar no gorong. Ikko, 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 jadon hawar lele, hawar lele, jadon do bekkun. Te mujurman hone hodon ekko ranga chatte, ki, Bonobhante idu ine hawar belan. Muah. Ami do gote Bonobhante ine sibe mukto puru di. Mujurmane hi hodonde? Bonobhante iyot ine giye hawar belan. Karon hi? Tara iyot kule hodon de ai. Tara mone hojjon de bek theba aibo. Joi, ei jere mui probojja no jongor ar. Bul jemone osile loi oi ude. E majo do osile luni de. Luni? No lun. Olpo boro aine de loi ude. Tui sa, mui lajangor kule no parongor. U Tiro jona thakur ekko boro lottur ekko mile duri anni. Andar metti. Idu ecchon. Idu ene ene biser more era sabo ide mui bele guttu. Te tara hoyonge toji do te anniye. Tui bo jonye na jui. Bujo? Hoje mui bo no jongor. Ata, ata, ata ene anilo. Ode tara ecchon dekho. Mui bo no jongor. Te tara hoyonge, "Accha, bo no jor. No di, tui bo dibe no dingor bo mui." Accha. Ete je ene bajole dibe no dibe. Biye gorongotte, oi MA pass ole dim gor bhante. Bujhoj? Hi hotte? Te MA pass no oile no dibo bole bo. Te sini hi? Lajjore bana, ei, yo, suno. Iye de Brikojit. Bujhoj? Sidu jeni ai hari loye lomi tare suni. Te mui tara hon mili gojjon tumi ya hari lola. Hode te sadharon oye ami no dibongor. Harap oile horon de. Accha, no dibo bos bala. Te Brikojit judi MA pass, sotola building, gari seran, air condition, jackpot seran, te ta tenga agon 50 koti, hi golle bo? Hode Hagrasuri ulle bekkune mili, bank pati loi bele bari dile kun diye, rumi jare. Accha, sini hon dokke hoda hode? Sini. Seni ole ya bank pati loi bari dile hona. Accha, accha, ta seni ole rumi jare bank pati loi hi diye? Bari jon. Accha. Brikojit jodi sedokke odo ta rumi jare lulun ni? Lulun ni hona? Te akko MA doge lul. Bujhoj? Sa, ei ni mui lajangotte bujhoj. Ar Tilokananda. Rumi jare te olo makke si ekko rumi jare. Rumi jare under matric. Under matric. Bujhoj? Uje to baile sikke uje de. Te lom gonye, te Rumi te bor bhei ekko Santi Bahini, bujhoj? Roma Devi bhante, Roma Devi. Roma Devi, oi Roma Devi. Te ene ye, te ene manje bijote oni bele bhante Roma Devi re loda, ode oi. Hode kenjang guri, hode sungulong guri lo. Tale beoche nei, ere do tale siyan oi, je dagari oi. Bujhoj? Te sini gurinei more idu huyon di diyo. Je se adam miyei. Te tar long, "Accha, tare tumi mare lagun, mare bel lagun. Accha, tare tumi bo no dibe, no dibo." Te suno na. Tilokananda di e bajodo. Suno na. Te tumi dile na no dile gun? Hode dilung gun holo. Accha, sini hi program hodo te? E bajole diyon, e bajole tara bolon, sini hi? Hona. Mui bijer gojjonge, tumi do Tilokanandore bo no diyo. Te do Roma Devire lodo mage. Tilokananda e bajole hi hole hole dilung gor bhante. E bajole hi diye? Te e bajole hi diye? Te Tilokananda e bajole ute lulun ni de? No lun. Accha, sini hi jei? E ni lajangotte mui kule bujor. Program odo de lajatte sini. Sadi? Te e bajole jiyon hona. E bajole? Tale Brahma tote baton hoi. Tale hakke bodi biya. Tale Brahma to no maribo ho. Kiyo? Bodi biya ke? Ta tui paribe te. No dibiya. Ta Brahma to tale no paribo. Bacche, hona, tale bodi biya ke? Bujo? Te Tilokanandore e bajole dilekkun. E jini mui kule lajangotte bujo. Program odo de. Te ida lai Buddho otte lajebar. Lajele jare, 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 te alloi. Bujo? E tui iye kule sora gotte mui lajangor mui. Bujo? Lajangotte de. Bujo? Ye bono bande du age goi ahi idi duge iche de. He ki iche? He no bhan ni, he bacche iche de ai. Oi, oi. Borgo ule hi obakke? Ei. Hi hobakke hona? Bono Bhante idu hi hobar? Se bacche ai. Ei, bujo? Ei, sitte mui no jem kono hocche. Bujo? Lajang. Je lajai, se nirban jebo. Ho, je lajai, se nirban jebo. Lajele obo. Bujo? Proka hono dei. Lajele obo hona. Tumi lajele pabo de iyan. Bujo? Lajo. Accha, Tirogondo hoda. Brikko jit. Tibe jora ulle thaur bo. Laj gore bhalo jini. Laj gore bhalo no. E bajo loi bele jiyon. Ene no dibi. Sini hi laj gore bhalo oi. Te Changma hoda akkol nei, atti de duri ele te. Na rau. Hattur akkol nei huna hu. Akkol hattur nei. Hi? Te Tirogondore hoi hoi eke, ta ji go matric pojje. Ko balde jike pojje manjore te dibo ni? A te hiyal no mage. Te dibo ni hona? Akkol nei Changma hodai. Bujo, Tirogondo gole thagur golatte, dangor golatte. Tare bobo no do hine na. Bobo diye koi da bole te giri oi gilo. No do hine na hona. Bujo? Se brikko jeye laj gore ba. Se nya no gojjo, bujo? Bujo? Ei, hukum ka bujo? Sin no gota. Ebbe ijjot jebo hona. Hona. Mana gori dogor, bujo? Sin no gojjo. Ijjot jebo goi. Bujo? Hodar. Idu ono bolo bacche noi. Mui tomare ono bose no dim. Bujo? Bolo bacche noi. Te bekkun hagor lele jadon. Mui lajangor. Tale khejanni ole jebakke hobaro. Khol gatte doli dibi ya. Beng bati dibi ya, khol gatte ya. Din bagane bowani dibi. Te din bagane mela. Din bagane doli damaja. Beng bati bajele. Te bobole dibo de 4000. Nekkole dibo de 6000. Puole gobba 500. Te theba de ayo. Na, na. Oi, oi. Te theba ke moju. Hey, din mane mela ho. Bowani dette. Hiloi, beng bati loi. Jatra duli. Ha. Te, se gyan ki? Sari arjo sotto gyan, potittomoti gyan, asokkoi gyan. Ei gyan loi thele, te suk, te mukto, te nirban. Bujoj? Oi je monot thebo doben. Ei jen oi je sadhu baj doben.